Alhamdulillahi wa kafa. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursaleen walhamdulillahi rabbil alameen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allah subhanahu wa ta'ala कुरान करीम में फरमाते हैं कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, that हर नफ्स को, every soul will have to taste death, and death is really a universal reality. No matter what religion, what belief, what ideology, what culture we come from, there is no escaping of death in the human realm, and death is something that shakes every one of us up. And actually, in one sense of the fact, for those who are alive, वो लोग जो जिंदा रहते हैं and death को witness करते हैं in the form of seeing people die, whether that's in a pandemic, whether that is a loved one, whether that is some unexpected car accident, whether that's a heart attack or a cancer or somebody who passed away in any sense of the fact. This is a great blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala actually could have just done so many other ways around it as well. But the fact that we get to witness other people die before we die ourselves means that उसमें हमारे लिए एक इबरत और एक lesson. And actually it's a reminder. And it's a reminder which sort of comes in a way that it will hit the hardest of us in a manner that it doesn't hit us in so many other senses. Yani no matter how intellectual somebody is, how rich somebody is, कोई कितना अपने आप को यानी पार्टी बॉय समझता है, कोई कितना अपने आप को जो है ना अजीम समझता है, जब वो अपने गिर्द अपने करीब मौत को देखता है, it has an impact. And that's something that we can all relate to in so many senses of the fact. And this is what we have to understand कि actually ये मौत का concept जो है ना हमें एक reminder के तौर पे बनाया गया है और हमें बताया गया कि the word used here is what, that कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि आपको मौत को चखना होगा, which means that death also has its pains. And at another place in the Quran, Surah Jumu'ah, verse number 8, Allah subhanahu wa ta'ala says, قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ, that कह दीजिए कि indeed the death from which you flee, कि जिस मौत से तुम भागते हो, فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ, कि बेशक वो तुम्हें मिलेगी. It will meet you, it will get hold of you, it will catch you. It will catch you. ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ, and then what will happen, that after you die, you will be returned back to the knower of the unseen and the witnessed. فَيُنَبِّئُكُمْ, और फिर Allah आपको खबर देंगे. Allah will report to you, He will inform you, He will tell you بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, उस चीज़ का जो आप किया करते थे. यानी अजीब that this last part of the juz is strange, that you know on that day witnesses will be brought forth, and you have the kiraman katibin, right? You have your book of deeds, you have the earth at other places in the Quran that will either testify for you or against you, and then Allah Himself will also tell us what we used to do. And that is why we have to be particular about the life that we spend on this earth. I think हम दुनिया में देखते हैं, in a company, in a class, at home, people are scared of fellow human beings when there is a sense of accountability. We really are. यानी पकड़े जाने का एक डर होता है इंसान को जब हम कुछ गलत कर रहे होते हैं, चाहे वो, और उस पकड़े जाने पे you really ask somebody what is the cost. You know, जब मैं पकड़ा जाता हूँ, maybe you know cheating in a relationship, what is the cost, कि वो शख्स मुझे छोड़ के चला जाएगा. जब मैं पकड़ा जाता हूँ अपनी पढ़ाई में चीटिंग करते हुए, तो what is the cost, कोर्स से निकाल दिया जाएगा, यूनिवर्सिटी से निकाल दिया जाएगा. When I am caught with fraud, cheating in a company, क्या होगा, जॉब से निकाल देंगे. And imagine if we are caught cheating on Allah subhanahu wa ta'ala. And you know, in the dunya, that fear of being caught keeps us away in so many senses of the fact. वो जिल्लत का डर हमें उस बुरी चीज से रोकता है. Because there is this probability कि कोई हमें पकड़ लेगा. What about the fact the Quran says فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, कि there is certainty about the fact that we will be turned back to Allah and then He will tell us
of all that we used to do कि हम पकड़े जा चुके हैं already. There is no doubt about that कि हमें इस मौत से जो हम भाग रहे हैं ये हमें पकड़ेगी, फिर हमें अल्लाह के पास लौटाया जाएगा और हमें सब जो है इसका जवाब देना होगा. And Surah Mu'mineen verse 99 Allah says hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'un, that when death comes to one of them, he will say what? My Lord, send me back. Irji'un means कि मुझे वापस लौटा दीजिए, because that is when he will realize कि I don't have a chance, right? That is when he will realize that there is no going back from here. And you see people when they are caught in this dunya beg for a job, beg for being forgiven, and you see the consequences of that. And हमें actually ये समझना है that this is why the Quran keeps talking about this concept of death. And the reality is that most of us keep deluding ourselves into thinking that हम नहीं मरेंगे. There is a lot of time. मैं बाद में तौबा कर लूँगा, मैं अगले रमज़ान देख लूँगा, मैं शादी के बाद नेक हो जाऊँगा, मैं ग्रेजुएट स्टडीज कर लूँ फिर नेक हो जाऊँगा, मैं फला काम कर लूँ ये चीज़ कर लूँगा. None of this is true. You look at people around you. चलो look at people in their 60s, 70s, 80s in this country, and you might have people in your family who are in that notion, right? And maybe and they had a youth like me and you do, and look at what they're doing, and most of them are still stuck in the same dunya. And it is jais to have the dunya, but what are most of them thinking? कि जिसके पास आज 2 फैक्ट्रीज हैं वो तीसरी की कोशिश में लगा हुआ है. He's stuck in the web of this dunya. जिसके पास एक घर है उसको आज अपॉर्चुनिटी है कि वो बड़े घर में शिफ्ट हो जाए. He's stuck with that. जिसके पास एक गाड़ी है, he wants to get a better one. And we're all that. And those who sort of do इक्तिफा with their dunya, what do you find them doing? कि वो अपने बच्चों के पीछे लगे. And that is where your kids turn into an आजमाइश for you. कि बच्चों की परेशानी में, when you're done with your kids, grandkids की परेशानी में. Look at what happens with these politicians in our country, with these rich people in our country. It's unfortunate. And that is the Quran telling us again and again that yaad rakho, when you die, it is an ajeeb state. And even when we die, the first place that we are put to is the grave. And it's a 6x2 ka zameen ka hissa. Literally 6x2. We sit in these fancy rooms and houses and offices, right? And all Allah has reserved for every single individual वो 6x2 का कमरा है. वो चाहे कोई बादशाह है या चाहे कोई और शख्स है, आम आदमी है, उसके 6x2 की कब्र ही होनी. उसको वो बाहर से जितना मर्जी मुज़य्यन कर लो, मार्बल लगा लो, मकबरा बना लो, जो मर्जी करते रहो. That is where he's going to go. And in that, सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आता है कि वो बहुत रोया करते थे. Every time he would visit any grave, इतना रोते थे कि उनकी दाढ़ी मुबारक जो है ना वो तर हो जाती थी. And they asked him that when you hear of the Jannat or Jahannam, we don't see you cry that much as compared to how much you cry when you look at a grave. And he said that I heard Rasulullah sallallahu alaihi wasallam say that जब कोई शख्स दुनिया से जाता है, right, तो उसका पहला जो मंजिल है, his first real exam starts at the grave. And if he passes that, right, everything that is going to come after that, वो सब सही रहता है. And if he fails that, उसके बाद कुछ भी उम्मीद नहीं है, उसके बाद तबाही है. And really the thought of death today, in fact I know of a lot of people जो बड़े बहादुर हैं, and you send them to the कब्रिस्तान in the middle of the night, वो जा नहीं सकेंगे. Which speaks volumes of the fact कि इन चीज़ों में इबरत है. और आज हमने अपने आप को इतना दुनिया से मुज़य्यन कर लिया है कि हम इन हक़ाइक़ के पास जाते ही नहीं. And I think we can all relate to the fact that the last time you remember visiting a funeral, looking at somebody who had passed away, जो आप ही के सामने था, giving ghusl to somebody, or burying somebody, it keeps you shaken up for a few days. And that's what Allah wants for us. That is Allah's guidance there and then. कि Allah Ta'ala wants us to understand कि इन चीज़ों को जो है समझो, इसको देखो. And the ahadith that speak about what will happen to us once we pass away are tremendous in so many senses, right? कि किस तरह सवाल किया जाएगा, क्या क्या देखा जाएगा, कैसे किया जाएगा. And कुछ इंसान के साथ नहीं जाता, कुछ भी नहीं जाता. Whatever we amass in this dunya, none of that goes with us. And that's a reality that we all well understand. This is a very rational thing. यानी ना मेरी डिग्री मुझे काम आएगी, ना शक्ल सूरत काम आएगी, ना स्टेटस काम आएगा, कुछ भी काम नहीं आएगा. And मैं अक्सर कहता हूँ कि I remember when I went to England to study,
and so I went with my family directly, and my daughter was very young, 2 महीने की थी, and we landed and she felt really ill, and because of that we had to get her admitted, and वो 7-8 दिन हॉस्पिटल में रही, and literally every contact that I had in Pakistan, right, because my dad's a doctor, आधे लाहौर को जानते हैं, and you know यहाँ गाड़ी है, घर है, अल्लाह का शुक्र है, बहुत सारे दोस्त हैं जो मदद करेंगे, फैमिली है, none of that came to use, nothing to use, right. सिर्फ एक 7 घंटे की फ्लाइट लेके आप दूसरे मुल्क चले जाओ तो ये दुनिया बेफायदा हो जाती है जो कुछ आप पीछे छोड़ के गए. Imagine traveling from this world to another realm. So, you know, what if we prepared for that world? Is a question that we all have to think about. And the Sahaba Karam would actually remind themselves of death because of this reason. Because they understood that while we stay in this dunya, because we have to survive here, because हमें इधर काम करना है तो हम भूल जाएंगे. ऐसा नहीं, ये धोखा हर एक को लगता है कि हम भूल जाएंगे. So to avoid that delusion, we have to remember that हमें उस चीज को दुरुस्त करना है, हमें अपने इस अमाल को इस एतबार से ठीक करना है. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है सुनन इब्न माजा में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, that frequently remember the destroyer of pleasures, meaning death. That the Prophet is calling death the destroyer of pleasures, right? And you know, if we can do that, it changes the outlook of life, right? It changes the outlook of life. It is narrated that Sayyidina Hassan al-Basri, who is known as the Sayyid al-Tabi'in, यानी सहाबा के बाद जो जनरेशन है उनमें इनको सीनियर्स में से माना जाता है, ये एक ऐसे बीमार शख्स की इयादत के लिए गए कि जो मौत के बिल्कुल करीब था, एंड बहुत परेशान हुए उसको देख के, बिकॉज उसकी सफरिंग, उसकी हार्डशिप जो है ना ऐसी थी. फिर then when Sayyidina Hassan al-Basri went back, so his expressions had changed, and you know उनके घर वालों ने उनको कहा कि that food is ready, may Allah have mercy on you कि आप खाना खा लीजिए. And he said that, oh my family, enjoy your food and drink, for by Allah I have seen death and I will keep striving for it until I meet Allah subhanahu wa ta'ala. It changed his perspective so much because he'd seen somebody. I often say that, you know, if we spend some time in this country in the hospitals, emergency wards, जहाँ लोग, you know, by the hour people are dying, it changes your perspective, right? Because you know, और हम में से अक्सर का प्रॉब्लम ये है कि हम इतने अपने आप को फैंटेसी दुनिया में रखते हैं कि हम अगर उधर जाए भी ना तो हम 15 मिनट बाद बाहर निकल आते हैं कि नहीं यार मुझे यहाँ डिप्रेशन हो रहा है. तो यस, वो डिप्रेशन होना चाहिए कभी, ताकि हमें समझ आए कि क्या रियलिटी है, और ताकि हमें समझ आए कि हम भी एक्चुअली एक दिन इसी उसमें जाएंगे. एंड आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती थी that remember death often, for that will soften your heart, कि वो तुम्हारे दिल को जो है नरम करेगा. And this is such an important part कि इंसान इस चीज को वो करे. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam, when he was passing away, he said what, inna lil maut as-sakarat, that verily death has its pangs, कि यानी मौत में एक तकलीफ छुपी हुई है. ठीक है, it is something that has to, if the Prophet sallallahu alaihi wasallam said this, can you imagine कि इसकी क्या हकीकत है. कि आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद while describing the final illness of the Prophet says that I never saw pain more severe, ठीक है, in him than at that time, which means कि this is a reality, कि कितना इसमें हमें इसकी तैयारी करनी है और क्या नहीं करनी. Now what we really have to sort of prepare for is the fact कि हम actually अपनी कॉन्वर्सेशंस में, अपने दोस्तों में, अपने घरों में इस चीज को बार बार लेकर आए, इस चीज को बार बार रिहर्स करें. बिकॉज इंसान जैसे जो बोलता है वो उसका असर इंसान के अपने दिल पे डायरेक्टली होता है. देखो, इफ यू सिट विद पीपल जो 24 घंटे कारोबार की बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं कि मुझे ऐसे होना है, मुझे ये करना है, ये इन्वेस्टमेंट करनी है, वेरी नेचुरली आधे घंटे बाद आपका दिल करेगा कि मैं भी जो है ना ये काम कर लूं. इसी तरह यू सिट विद पीपल जो हर वक्त शायद किसी स्पोर्ट्स की बात करें, आपका भी दिल करेगा. सिमिलरली व्हेन यू सिट विद पीपल, ठीक है, और यू योरसेल्फ बिकम वन जो बार बार मौत को याद कर रहा है, it has an impact on your actions. हो ही नहीं सकता कि इसका असर ना हो. And that's why these reminders have come in the Quran, that Allah Ta'ala wants us to realize that इसमें there is benefit for you. And I think people who can remember death from that perspective, they can also be liberated in an extent कि they start to realize कि यार मेरा तो कुछ है ही नहीं. It's like, you know, मैं अक्सर एक मिसाल ऐसे देता हूँ कि if you really go and stay in a nice hotel room, no matter where it is in the world, right? So alhamdulillah if Allah's blessed you,
but you don't get attached to the room itself because you realize कि यार कल या परसों चेकआउट है. Not like कि आप फर्नीचर के साथ सेल्फियां लेते रहते हैं, वैसे तो ये भी हालत हो गई है लोगों की. But you do realize कि none of this is mine. And that's where we have to realize about the दुनिया कि actually वो दुनिया पे हम कैसे राइट क्लेम कर सकते हैं कि हम खुद अपनी जिंदगी के काबू में नहीं हैं. हमारी अपनी जिंदगी के बारे में अल्लाह कह रहे हैं that your life was never to begin with, right? That you are indebted to me, I created you, your limbs, everything is an अमानत. तो जो इंसान खुद मकरूज है, ठीक है, उसका अपने वजूद पे कंट्रोल नहीं है, वो क्या ये दावे कर रहा है कि मेरे पास ये प्रॉपर्टी है और ये नहीं है और मैं ऐसा हूँ मैं वैसा नहीं. एंड इस चीज को हमें याद रखना है. एंड पीपल आर हम्बल्ड by Allah subhanahu wa ta'ala as we tend to sort of age. जब बीमारी आती है, जब कोई चीज आती है, और सोचो कितनी अफसोस की बात यह है, me and you sitting here, those of you who are listening online, so just imagine कि आपको थोड़ी सी दर्द हो, and you think it's a routine checkup, आप हॉस्पिटल जाएं, and you end up finding out that the doctor tells you have cancer, and that radically changes our perspective. Radically. I've seen people जिनको जैसे ये लफ्ज पता चलता है ना, सजदों में गिर जाते हैं, हर चीज बेमानी लगना शुरू हो जाती है. They are crying, people around them are crying, and उसके बाद से उनकी जिंदगी का पर्सपेक्टिव बिल्कुल बदल जाता है. Why? I mean, what is the problem with cancer or any disease? यही है ना कि आप मर जाओगे. So I mean, God had already been telling me and you that तुम मर जाओगे. That's what that famous Canadian guy, may Allah क्या कहते हैं, have mercy on him, said Ali Bannat, ठीक है, कि the biggest regret I have in life is that it took a man in a three-piece suit to tell me that I was going to die and I believed him, but God had been telling me all along. कि वो reality तो हमेशा पता थी मुझे. And किसको पता है कि किसने कब मर जाना और नहीं मरना. So again, from a practical point of view, I think कि we will get up after this talk still doing part of the dunya, right? And that can't change, because there is another hadith where the Prophet said that मोमिन का मामला ऐसा है कि even if the day of judgment arises, यानी जिस दिन इस दुनिया को खत्म किया जा रहा है, and if you're planting a tree, एक पौधा लगा रहे हो, तो तुम वो लगाते रहो. Doesn't mean you give up everything, because there is this notion that बस फितना आ गया, दजाल आने वाला है, सब आ रहे खत्म, तो घर बैठ जाते. That's not the मिजाज of the दुनिया. ठीक है. So, but what is the mizaj, and क्या करना है कि at least we bring this up, and that's what the hadith is saying, कि उसको याद करते रहो, and that याद करना itself keeps changing our perspective. It keeps softening us up because it makes us easy to sort of let go of the dunya then. And if we can let go of the dunya, it creates a place in our heart where we can actually add more deen, add good teachings, not fight our fellow believers, not be hungry and greedy and envious, right, towards people, and be more liberating. So Allah subhanahu wa ta'ala से ये दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है हमें मौत की हकीकत को याद रखने की तौफीक अता फरमाए, मरने से पहले ईमान की हालत में होकर कलिमा पढ़ने की वाली मौत नसीब फरमाए, और एक ऐसी मौत नसीब फरमाए कि अल्लाह हमारी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बनाए, और हमें रोज़े महशर के दिन अपने नबी की शफाअत से और अल्लाह अपनी रहमत से जन्नत में दाखिल फरमाए. व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह.